Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Sekali lagi bersama saya di MRZ Vlog dalam segmen buat rumah. So ini adalah part 7. Okey, setelah sekian lama saya tidak update buat rumah. So pada kali ini sekali lagi saya update untuk di part ke-7. Dan inilah dia pandangan terkini guys, rumah yang dibuat di kampung ini. So kalau korang dapat lihat, okey, sudah hampir selesai sebenarnya. Inilah dia warna yang saya pilih hari itu, kelabu pekat, kelabu cair, apa lagi, kelabu, macam-macam kelabu. So inilah dia pandangan terkini. So seperti yang saya cakap hari itu, untuk deko nih saya sengaja untuk cat warna gelap. Dia kelabu sebenarnya nih, oke, kelabu gelap. Dan di bagian ini lampu telah siap dipasang. Okey, lampu deko ni on sekali by timer. Okey, di bagian tepi ni telah siap juga sebenarnya. Lampu ada dua, sama macam di hujung sana lampu tu. So ni ada dua lagi lampu yang digantung. So ni juga sebenarnya set by timer juga ni. Okey, by timer. So di tepi dinding juga saya cat warna kelabu gelap. So di depan situ pun telah selesai, lampu dinding telah siap dipasang dan juga siap dicat. So mari kita lihat sebelah dalam. Okey, so di bagian ini juga garage kereta telah siap sebenarnya. Okey, lampu garage telah pun siap dipasang. Okey, lampu dinding ada dua. Bagian garage ni saya pasang lampu dinding on by timer juga. So dia akan barak serentak lah dengan lampu yang tadi tu, dari malam sampai ke siang. So supaya kawasan rumah ni terang sedikit lah kan kalau pada waktu malam. So kita lihat pula pada bagian dalam. Okay, masuk daripada garage ni. Okay, ini dia masuk daripada garage ni. Ni tiles hampir-hampir siap dipasang. So yang ongoing progress sekarang ni dapur. Okay, buat apa ni, tempat sinki semua saya telah set di sinilah. So dalam progress. Tapi walaupun bagaimanapun lampu counter bar ni telah siap dipasang. Okey, itu juga dengan lampu ceiling surface. Okey, surface yang itu dalam punya telah siap dipasang. So akan datang di sini ada counter bar lah, counter bar seperti yang image yang korang nampak sekarang ni. Lebih kurang begitulah yang saya akan buat di sini. Alright, inilah bagian ruangan untuk makan. Okey, telah siap juga, cat telah pun disiapkan. Begitu juga dengan kipas ceiling, lampu LED di light box tu telah siap dipasang seperti yang dalam image yang korang nampak ni. Okey, begitulah dia rupanya kalau lampunya dipasang. So di bagian studio, ini dia studio saya guys, pun telah siap dicat, dipasang lampu, kipas dinding, hanya tinggal lantai. So saya plan lantai ni, lantai studio, lantai bilik tidur. So saya plan mau pasang flooring. Okey, flooring yang jenis material PVC. So di sekarang ni ada jenis PVC. Kalau dulu dia ada jenis kayu kan. So sekarang ni ada jenis PVC, lagi tahan sebenarnya. Kalau isu tertumpah air dia tidak akan kembang. So saya akan planning untuk pasang flooring jenis PVC. So tu di next nanti project lah. Kita cari budget dulu. Okey, budget sendiri nih guys, yang untuk flooring ni budget sendiri. So kita lihat studio, tingkap sudah siap dipasang. Saya ambil jenis tingkap yang warna gelap sedikit lah, jadi cahaya tu tidak berapa masuk kan. So inilah cat yang saya pilih untuk studio. Nampak macam coklat, tapi bukan, dia kelabu. Dia white linen. So switch lampu, switch aircon ready pasang. Tinggal soket lagi. Soket ada sedikit isu. Isunya saya tersalah beli. Alamak, harap dapat tukar. Sebab kalau tengok untuk soket ni dia orang pasang box single. So isunya saya terbeli twin 17 biji guys. Jadi kalau tidak dapat tukar, terpaksa beli baru. Kalau korang mungkin ada yang tengah buat rumah kan, kalau lah saya tidak dapat tukar soket tu kepada single, kalau korang di luar sana yang ada buat rumah, kalau korang mau beli, saya jual murah. Okey,
Harga harga soket tu sebiji twin RM19. So kalau korang mau beli, saya jual murah RM18. Kalau lah tidak dapat tukar kan, tolong kawan kan. Brand ini brand dia, Vividware. Ini brand yang saya pakai lah untuk Swiss dan soket. So warna hitam, banyak warna sebenarnya. So nggak tahu korang yang ada di luar sana tengah buat rumah belum beli soket, kalau korang mau beli saya punya soket, kalau saya tidak dapat tukar, boleh nanti PM saya kan di Facebook saya, boleh PM. Mana lah tahu kan, tapi mudah-mudahan lah kan, doakan saja soket itu dapat ditukar. Sebab saya sudah beli 3 bulan yang lalu. Aduh, silap. 17 biji guys, bukan sedikit. So harap-harap lah. Tapi kalau tidak dapat tukar, kalau orang di luar sana mana atau yang ada buat rumah, kebetulan belum ada beli soket, kita jual murah. Saya jual RM18, dapatlah rugi RM1 dapat kan. Harga asalnya RM19. So inilah bilik tidur utama. Okey, bilik tidur utama. Okey, ini pintu. Saya warna kelabu juga guys. Pintu dia warna kelabu. Yang untuk pintu bagian ruangan untuk masuk ni saya warna biru gelap sedikit. So yang untuk bilik utama punya dinding turquoise. Okey, turquoise. Ini cat turquoise. So kipas siling sudah pasang, lampu siling sudah pasang. Tinggal itu juga isunya soket Swiss untuk lampu tandas sudah pasang, Swiss untuk water heater sudah pasang. So kalau di sini bagian dinding tandas ni setelah siap, hampir siap, lantai belum. Okey, lampu sudah siap pasang, pipe dalam tu sudah ready semua. So untuk Swiss lampu ni bilik pun sudah ready pasang, juga daripada jenama Vividware. Tapi bukan sponsor, ini saya beli sendiri, bukan dibuat sponsor oleh Vividware. Okey, beli sendiri. So hampir sebenarnya 90% jenama Vividware ni saya gunakan di rumah ni, termasuk lampu dia, Swiss dia, soket dia, kipas angin campur. Okey, ada brand lain. Alright, kita pergi terus ke bagian ni, tempat makan tadi yang saya cakap tu. Ni dia, Swiss pun sudah ready pasang. Okey, kipas semua sudah. So inilah dia, tiles ada sedikit lagi yang belum dipasang. Tu on progress. Inilah dia dapur ni. Okey, ada meja tempat masak. Di sini ada counter bar. Okey, asalnya saya buat di sini counter bar, tapi kita ubah balik di sini. Okey, ada sebab-sebab tertentu lah yang kita ubah, sebab daripada kesesuaian tu kita ubah. So di sini saya tinggalkan lebih kurang 3 kaki. 3 kaki ni untuk letak peti ais di sini. Okey, so nampak kemas di situ. Sinki tempat masak. Tu kipas apa ni, exhaust fan. So inilah dia pandangan terkini dapur untuk memasak. So mungkin next video nanti saya akan kemas kini bagaimana keadaan dapur ni selepas mereka buat semen semua tu. Okey, inilah bagian ruang tamu. Okey, ruang tamu telah siap dipasang tiles 2x2. Cuma belum dibersihkan lah, masih nampak kotor. So inilah dia tiles 2x2. Okey, ini standard lah kan, 1x1. So inilah dia keadaan ruang tamu. Okey, seperti yang korang nampak, image sekarang yang korang nampak ni, begitulah. Okey, keadaannya bila di onkan lampu. Okey, dan seperti biasa juga di sini soket isu yang sama belum pasang. Itu sudah ada, cuma belum pasang. Mungkin dalam masa terdekat nanti saya akan pasang lah. Okey, soket dan network kabel di situ. So akan 2 in 1 lah. Okey, inilah dia keadaan ruang tamu. Tingkap sudah siap dipasang, tinggal pintu yang belum dipasang. Okey, untuk bagian ruang belajar. Okey, saya plan dalam ni untuk ruang belajar lah. So kipas dinding telah siap dipasang. Lampu sudah siap. Ini dia ruangan untuk cucian. Okey, tinggal pipe-nya lagi sedikit lagi. Isu yang sama, soket. So pintu sama juga warna kelabu. Okey, saya gunakan tombol pintu jenis ini. Semua tombol pintu jenis ini. Ada sebabnya, nanti saya beritahu orang kenapa saya guna ini, tombol pintu ini.
bukan jenis yang bulat. Alright, kita pergi ke bilik tidur yang pertama. Okey, inilah bilik tidur yang pertama. Juga sama menggunakan tombol pintu jenis begini yang panjang ni. Okey. So inilah bilik tidur pertama. Biasalah kalau anak perempuan guys. Ini juga warna yang dia mau, pink katanya. Okey, layan je lah kan. Mau pink, kasih pink. Hari itu dia mau warna merah. Alah, mati kalau warna merah. So inilah pilihan warnanya. Warna pink katanya. Okey, layan. Bilik orang perempuan, anak perempuan. So sama juga. Lampu sudah siap, kipas, switch semua sudah. Okey. Isu yang sama juga, soket kita tunggu keputusannya boleh dapat tukar atau tidak. So inilah dia keadaan bilik pertama. Untuk bilik kedua, okey, inilah dah bilik kedua, warna biru lembut. Okey, pintu sama juga warna kelabu, tombol pintu sama jadi sepanjang. So ini anak pertama punya bilik. Okey, bilik anak pertama dia pilih warna biru budak. Okey, layan. Semua sudah selesai. Okey, apa tu, lampu, kipas semua sudah, switch sudah pasang. Tinggal lantai ni kita plan mau pasang flooring jenis PVC. So tu dalam masa terdekat punya projek lah kan. Kita kumpul budget dulu. Okey, untuk ruangan ini pun saya planning untuk pasang tiles. So tiles belum beli lagi, belum pilih jenis tiles yang macam mana, nanti kita pilih. Okey, kita pergi ke lorong ini. Lampu pun sudah siap dipasang. Okey, saya guna Surface punya jenis sama macam di dapur tadi. Sebab apa saya guna Surface? Kalau lampu tu terbakar, kita senang ganti bulb. Sebab ini saya plan lampu yang dipasang sampai siang. Okey, macam lampu malam lah kan. Jadi kalau dia terbakar, kita senang buka bulb dia. So macam biasa, dia punya switch semua sudah siap pasang, jenama yang sama. So ni tandas dia, orang tengah buat, tengah cat. Okey, coating dia. Lantai dinding sudah siap. Okey, pipe sudah siap. Ni dia. Dia takut, dia malu. Okey, alright, dia punya dinding sudah siap, lantai tinggal panel ya. Okey, kita pergi balik yang ketiga. Okey, bilik yang ketiga, anak nomor 3. Dia punya pilihan warna lain sikit. Biru tapi macam terang biru dia. Okey, macam terang biru dia. Kita boleh percaya sikit. Okey, cermin ni gelap. Okey, saya sengaja pilih cermin yang warna hitam, jadi nampak gelap sedikit. So inilah bilik yang ketiga, anak yang ketiga. Okey, lain sikit dia punya pilihan warna ni. Biru dia ni macam sakit mata juga. Kita layan. So inilah dia, sama juga. Semua lampu sudah siap, switch pun sudah pasang, dan isu yang sama, soket belum dipasang. Okey, harap-harap dapat gantilah. So inilah dia guys, pandangan terkini. Okey, kita pergi ke bagian belakang daripada ruangan mesin basuh ni, cucian ni, kita pergi ke luar belakang. So inilah dia belakangnya di luar. So di bagian ni pun sudah siap. Okey, dipasang lampu. So ini on by timer juga nih lampu nih, sekali dengan di depan tadi. So inilah pandangan terkini di bagian belakang. Okey, tandas ni belum selesai lagi. Dalam masa terdekat orang akan buat lah. Okey, ini yang belum buat. Switch lampu untuk lampu tandas telah siap. Okey, daripada nama Vivid West. Okey, so inilah dia, tingkap hampir siap, ada sedikit lagi belum dipasang. Okey, so inilah bagian belakang. Okey, cat pun telah siap guys. Inilah dia bagian yang saya pasang hari itu. Okey, plain board. Okey, saya warna gelap supaya dia timbul. Okey, ini dia bagian belakang. Okey, warna di situ saya warna kelabu gelap. Okey, dan di bagian garis ni pun saya warnakan bagian ni warna gelap. Okey, saya bagi nampak dia timbul putih di situ. So ini adalah pandangan terkini di bagian belakang ni.
Untuk bagian atas tu belum lagi, sudah beli, tinggal pasang untuk pancuran air kan. So nanti kalau dia pasang dia akan nampak warna putih di situ, nampak matching lah dengan putih ni. Oke, inilah dia guys, bagian belakang nih telah siap dipasang. So mari kita pergi ke bagian belakangnya. Oke. So warna rumah ni warna kelabu-kelabu lah. Mungkin ada dia di kalangan korang mungkin yang bertanya-tanya apakah warna rumah ni. Nanti saya akan kongsikan warna rumah ni ya, apakah kod warnanya, sebab ada rakan-rakan yang bertanya tolong up katanya warna rumah. So nanti saya akan kongsikan lah. So inilah bagian belakang. Oke, lampu dinding telah siap dipasang juga, dua tu on by timer sampai siang. So dia berfungsi sekali dengan yang di sebelah ni lah. Oke, inilah bagian hadapan rumah ni. Oke, ini adalah cat yang saya gunakan untuk bagian depan ni. Oke, kalau tengok dalam video ni mungkin nampak macam sama, tapi ini kod lain, yang itu kod lain. Oke, nampak yang ini sebenarnya dia ada merah-merah sedikit nih. Apa namanya kod ni, midnight. So inilah dia yang saya plan hari tu. Oke, menggunakan apa ni, plank board ala-ala macam dinding kayu. So inilah dia. Ini warna kelabu gelap, kelabu cair, macam-macam kelabu sudah ni dia punya warna. So inilah dia guys. Oke, lampu dinding pun sudah siap dipasang, ada dua depan ni on by timer juga. Oke, sama juga macam di hujung sana tu ada dua tu pun on by timer. So di beranda ni next project lah, saya akan pasang tiles di sini. Oke, kita tengah cari jenis tiles yang mana sesuai. Mungkin saya gunakan 1x2 punya tiles ataupun kurang daripada 1x2 punya size. Nampak cantik sebenarnya kalau korang guna yang kecil-kecil tu. Tengok macam mana lah. Sekarang ni kedai masih tutup. Tahun baru Cina. Oke, ini untuk yang garage kereta ni, saya tidak akan pasang tiles di sini sebenarnya. Oke, pasang tiles ni sebenarnya cantik untuk garage ni, tapi banyak juga sebenarnya kelemahan kalau korang pasang garage ni menggunakan tiles. Oke, sebagai contoh, kalau korang pasang tiles, walaupun korang pasang tiles jenis yang heavy duty, yang keras, satu masa dia akan pecah juga. Oke, dia akan pecah sebab kereta yang naik di atasnya tu memang berat. Oke, lebih-lebih lagi kalau korang menggunakan kenderaan macam 4-wheel drive kan, yang berat sampai 3000 kg. So dalam jangka masa panjang sebenarnya dia akan pecah. So saya plan untuk garage ni, saya akan cat menggunakan epoxy saja. Oke, sekarang ni banyak sebenarnya menggunakan cat epoxy. Kalau korang minat yang jenis manik-manik, yang warna kelabu, yang warna biru, warna hitam, banyak sebenarnya, korang boleh google jenis epoxy ni. So sebenarnya lebih jimat, tidak ada isu pecah di situ. Oke, hanya licinkan lantai ini kan, cantikkan lantai ini, dan lepas tu cat epoxy semua ni. So lagi senang sebenarnya, jimat, tidak isu pecah dan sebagainya. So inilah dia keadaan tiles, keadaan garage di sekarang ni. Tinggal ini lagi belum dicat. Okey, dengan dinding ni masih lagi coating, tapi walau bagaimanapun yang lain semua sudah ready cat. Ini sudah cat. Di sini warna lain ni sebenarnya. Ini warna kelabu gelap. Saya sini planning warna dia kelabu cair. Okey, sengaja saya bagi 2 ton, nampak line sedikit. Okey, soket pun belum pasang, isu yang sama. Kita tunggulah keputusannya dalam minggu-minggu ni, dapat ke tidak ditukar soket ni. Kalau tidak dapat, terpaksa lah beli soket baru. Dan sekali lagi, kalau korang yang di luar sana yang mungkin ada mau buat rumah, mungkin belum beli soket, saya mau jual soket saya tu kalau tidak dapat tukar. Alright, saya mau cerita sedikit kenapa saya pilih tombol pintu jenis yang begini. Okey, tidak pakai yang jenis bulat. So secara logiknya sebenarnya kalau korang pilih tombol pintu begini nih kan, kalau korang mau masuk senang sebenarnya, tengok kan, tidak perlu menggunakan tenaga yang banyak. Kalau korang pakai tombol yang bulat tuh susah, kalau tangan korang licin lagi sebenarnya susah untuk korang buka pintu nih kan.
Kita ambil contoh kes kecemasan lah, emergency kan. Kalau korang begini terus dapat bukaan, so bayangkan kalau korang guna tombol yang jenis bulat tu, ada isu sebenarnya guys. Isunya kalau korang jenis yang macam, katakanlah korang sakit kan, korang mau keluar, mau buka pintu tu, dan dalam keadaan korang sakit tu yang macam susah untuk mau pulas sesuatu, di situ isunya sebenarnya. Tombol pintu tu bulat, licin kan, so korang susah mau buka pintu tu, ambil masa sebenarnya. So ini sebenarnya saya dapat idea juga, dapat info lah berkenaan dengan tombol pintu tu. Sebelum buat rumah ni saya ada terbaca lah beberapa artikel yang kalau korang buat rumah sebaiknya gunalah tombol pintu jenis yang panjang tu, bukan yang bulat. Sebab itulah dia isu daripada segi keselamatan. Kalau korang macam yang jenis sakit, yang kecemasan kan, susah untuk keluar, tiba-tiba mau keluar daripada pintu tu, ambil masa, silap-silap korang tidak dapat keluar daripada bilik tu, melainkan ada orang tolong. Tapi kalau korang guna pintu jenis yang saya cakap tadi tu, yang jenis panjang tu, senang sebenarnya kan, senang untuk korang buka pintu tu. So itulah salah satu kenapa saya pilih pintu jenis, tombol pintu jenis yang ini. Senang kan, saya tunjukkan pada korang sekali lagi kan? Korang keluar, hanya capai begini, tarik kan, senang, tidak perlu menggunakan banyak tenaga. Banding dengan tombol pintu yang jenis bulat tu, korang kena grab ban pulas. Kalau tangan korang licin, memang tidak akan terbuka pintu tu. So itu je untuk konten pada kali ini di part ke-7. Di peringkat ini saya ingat sudah lebih kurang 80%. Mungkin 80%, 85% pembinaan rumah ni hampir-hampir siap sebenarnya. So inilah dia keadaan terkini untuk pembinaan rumah ni. Di masa akan datang nanti saya akan kemas kini untuk video ni, dapur ni, bagaimana keadaan selepas pembinaan ni untuk bagian dapur. So untuk di bagian part ke-7 ni adalah dia peringkat yang terkini untuk pembinaan rumah ni. So rasanya sampai di sini saja untuk konten saya pada kali ini. Kalau korang suka dengan channel ni, jangan lupa subscribe, like and share, dan aktifkan button lonceng. Serta follow juga page Facebook saya. Semua link ada disertakan di bawah. Sampai jumpa lagi untuk konten yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa lagi, bye.